Tamo kwlai khe nwng chini tam tabuk kusuma hai mo. Hai bai rok, nok to thumbnail nugwi sain ma khna hinkhe tini video tamno twinai selamjak kha. Tini video hinkhe ekdom funny funny wngnai tei muni kothok wngnai. Video digi phai hinkhe chwng thangwi nai nailainai. Hai bai rok, video no puila chwng paithak jora naidi hinkhe norok video no kaham khe buji manai. Video no puila chwng paithak jora naiyawi no odek modek nai nai norok comment khai rwo. Video no puila chwng paithak jora naidi, tarpore comment khai di. Kwlai khe nwng chini tam tabuk kusuma hai mo. Tamo ya tamo kwlai khe tamo kwlai khe ano na phaisidi ya. Bo yakung kwpai, yethek kwpai phano kom ya bo. Bwrwi thujago thangwi bo motom sui tongkha. Boni yar hinkhe mokol kana. Aro boni yar bo kom ya. Bo motom sumani khanai nai si bo rwna muchungjakmani nwng saichung boro rwi tongkha. Bono bo reng reng de hai ta ko, haikhe nai sai tongkha ta. A jora o no bwrwi no motom sui tongmani jora o bwrwi sichai ri rwkha. Bwrwi sichai ri rwmani jora o thapra rwjak kha. A thapra rwjagwi bo tamo wngkha nai di aphuru. Aya! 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 Ya! A jora o haikhe bo bwrwi no motom sumani bagwi kwphajak kha bwrwi sichawi nai. Haikhe bwrwi bai kwphajakmani pore bo kharka se boni yarno, yurno tai cherliya. Boni yar mokol kana, a mokol kana no bo twi twi nai himo. A jora o bo romwi puito tai twi manliya, kharka boni yarno khibwi nai no. A jora o boni yar bo mokol kana wngmani bai kareng bareng khlai nai himwi lama rwkha, biyang thangkha jani saimaliya. Boni yarno bo khibwi nai kharwi thangkha. Bino bahai khe motom sui rikha nwng abo. Are, thui tong si sijai khe motom sui rikha tang bo. Tut, yani na. Bo tamoni bono ma motom sukha hinkhe a bwrwi thujak borokni nogo bo thang phuru. Bwrwi thujak nugwi nai bo tongmaliya. Boni yar mokol kana no puito bo khibwi nai bo thangwi nai se motom sui ma tongwi kha. Tamoni motom sukha hinkhe bo thujak nugwi nai tei tongwi maliya motom sui tongkha bo. Yakung kwpai tei yethek maya phano bo motom sukha bwrwi no. A jora bwrwi bai kwphajagwi nai bo ma kharkha. Hinkhe Do, ya, tei do, ya. Iro nai bono nukma le kharka, a bwrwi no motom sunai, a motom sunai ni bwsai no nugwi nai bo kharka. Bo kha kha je a motom sumani bo bwsai no sai rwkhwna, haini bagwi bo kwphajak kirijagwi nai kharka. Boni yar mokol kana no khibwi nai. Bo tamo soitan hino, boni yar hwnkhe kwphajak do hai ta mokol nukya kharmiya. Bo hwnkhe khar kharwi thango je jaga phano, kharwi nai huijagwi tongkha. A jora o no a bwsai phainai sabaikha, a bwrwi ni bwsai phai sabaikha ta. A bwrwi ni bwsai saka bono borokni nogo tongwi nai a boni bwrwi no hor horo mwrwknani bagwi. Boni bwrwi horo hwnkhe kirijago saichung tongya. Bo hwnkhe chakri manjak night duty horo. Ani bagwi nai boni horo tongani bagwi nai se sapaio. Haikhe nai sai kwlangwi nai thangwi paikha. Tini le yar tangjak sinai. Sai rwkhwna twi, o bagwi aswk chalok chalok khuru tuk phaisio. Bo bole motom sunai, boni yar bole kwphajaknai. Bono nukma le kharwi thangwi se huijagwi tongkha. Boni yarno bole twi se kharani wngtiya. Huijagwi tongwi se tini le kwphajak sinai hinwi tongkha. Tamo yar ni wngkha bo. Bo bole motom sunai, boni yarno bole kwphajaknai. Ba, boni buddhi ekdom thik tongo. Bolongo thangwi se tei huijagwi se nai tongo kho. Bo bono waisa motom sujak bwle, haini bagwi tei bwrwi ma motom suno hinwi nai hai khe nai tong tiro, boni buddhi ta mokol kena bai se naisiro bo, tei se motom suna bagwi hai ta. Kom khe rwdi, kom khe, kom khe. Age phuru bono motom suinai ma kharjak bai thapra rwjagwi, hwnkhe abono bwsai siya. Bono se teibo nogo rengwi nai mwrwknani sakha, hwnkhe bo tei juta chajak phaikha na bwle. Kok kwrwng hwnkhe tei tamo ba buddhi gwnang hwnkhe bono se chuwak khairi tongkha na bwle, ta khe hwnkhe motom se sujak hwnkhe bo tei tamo kiri sinai ba. Haini bagwi teibo sabas khe bono chuwak buddhi bai khe khairi nai nungwi tongkha ta, boni buddhi nai busuk gwnang. Boni yarno hwnkhe le chuwak pherwi se direct muthujak. Bono motom busuk kata khe chuwak bo khaini khanwi tongkha, uh hinwi yakhe juta sokha ta bo, ang hinmani chini de, bo juta sokha se bo chuwak kani khaini khanjakmani bagwi ma khe juta sokha. Nini ang bagwi da asta kwtwi se man se chuwak se khaliya. Age se bo bono mokol kaijak waisa, mokol kaisa motom suinai rwjagwi kharjak, abono bwsai siya. Hwnkhe bono se teibo mwrwknani bagwi nai rengwi nai nogo da phaikha, hwnkhe ba bo se ekdom chuwak rok nugwi nai se, imang rok nugwi nai bwswk wari ri khe wngwi tong nai le se. Hei se wngwi wari ri khe buwa kuchung kuchung khe phunugwi tong tikha. Mwnwi kha hwnkhe ba sijak kha ta boni buwa kuchung kuchung. Kaham khe khaidi, ekdom thik thik tongo, thik tongo. Hai bai rok video no bahai nangjakha, video no tomung nai chajak tongkha hwnkhe share khaidi, kwtal wngwi tongkha hwnkhe video no subscribe khaina di. Bai, tini ni bagwi aswk no.